Ég var búin að ákveða að fara í grunnskólakennarafræði og ég sá að það var að leitast eftir styrkjum á Facebook í Háskóla Íslands og af afrækst og kvæntingasjóði. Þannig að ég ákveð bara að taka skarið og sækja Styrkurinn skiptir mig máli bara upp á það að ég bý í garðinum og ég þarf að keyra á milli og það kostar pening og síðan hérna kostar bækurnar pening og það kostar pening að vera í háskóla. Ég var að klára fyrsta ár á grunnskólakennarafræði núna og það bara búið að koma mér mjög mikið óvart hvað það búið að vera gaman og félagslífið mjög skemmtilegt og það búið að vera mjög lærdómsríkt ár fyrir mig. Ef þú ert að pælja að sækja styrk, þá myndi ég ekki hika við það. Það eru fjölmargir styrkir í boði og þú tapar ekki á því að prófa.